Lauh deix mv duqv gorngv waaic njiec naaiv โทรศัพท์ daaih mangc nziaauc niaa. Ih hnoi maaih coc nongx nyei, guih maux hnyangx, 2 hlaax 11. Nor yie gorngv deix waac jienv naaiv, ganh muangx nziaauc, bun taux wuov nyanc horn mbuo yiem nyei guoqv muangx nziaauc. Hnyouv zoux, ziouc torngx duqv mingh dorngx fu'jueiv, hnyouv zoux nzengc fu'jueiv gong aqv. Nzauh taux la'bieiv dorn aqv. Loz-hnoi mbuo nzauh la'bieiv dorn daaih zoux yangh gong daaih butv norqc. Ih zanc mbuo naaiv Janx-Lauv deic-bung naaiv nzauh la'bieiv dorn nor zorqv mbuo loh aqv. Ndau norm diu maaih deix ga'cong orqc. ตำรวจ zunc ninh daaih jienv ndie-biouv nyei, zorqv ndie-biouv zoih gu'guangc wuov jauv mi'aqv, tiux. ตำรวจ buatc ndie-biouv zorqv jienv, ninh bingx jienv jiex hemx zuov jienv, ninh biaux bieqc jiex lomc ngamv ngamv gau cuotv daaih, aengx daaih nqaang daaih gaax nyei jauv nzaaux jienv la'bieiv dorn daaih. Ndoqv jienv lorz ndie-biouv mv buatc orqc, lorz ndie-biouv mv buatc, ndoqv jienv nzaaux jienv la'bieiv dorn, zorqv jorngx buix jienv nzaaux la'bieiv dorn, nzaaux jienv daaih huing bieqc huing cuotv. Ninh guangc biouv dorngx wuov, huing gau ตำรวจ ziouc หยุด, zoux nyungc nzauh la'bieiv dorn, zorqv ba'laqv kaengx kaux jienv wuonx jiex loh. Nzauh la'bieiv dorn naaic maaih camv nyungc nyei mbuo naaiv. Maaih deix zorqv ndie-biouv butv nquin aqv. Ninh auv nyei jienv jui, zorqv jienv jauv-hlen, ninh daaih zueih ndau domh jauv nzaaux jienv mingh, ziangh juiz bun auv nyei jienv mingh. Deix naaic yie mbuo naaiv bung naaic nor zorqv wuonx loh nzengc aqv. Liuz jiex daaih dangh meih orn meih gorngv meih faaux taux gu'nguaaic wuov nyutc daaix hungh wuov mi'aqv naaic. Yie naaic gorngv meih naaiv meih nyutc daaix hungh naaic ndongc haaix go ndongc meih naaic daaih yie naaiv fai? Yaac ga'fatv deix. Meih gorngv meih njiec duqv taux ga'ndiev, kuaaiv-ndiev mingh taux feix kuaaiv luangh hungh wuov mi'aqv nor. Meih njiec ga'ndiev kuaaiv-ndiev naaic meih yaac nor njiec ndongc haaix ndo, meih gorngv mbuox yie duqv hiuv. Liuz meih aengx gorngv meih mbiuv nzoih nzengc naaiv mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung lungh ndiev naaiv nor. Meih mbiuv mbuo Iu-Mienh deic-bung ndiev naaiv, mbuo Iu-Mienh deic-bung ndiev yaac yiem haaix norm dorngx, ninh mbuox heuc haaix nyungc nor meih gorngv mbuox duqv hiuv oc. Duqv nyei. Meih gorngv meih oix zuqc goux jienv hlaax caux mba'hnoi nor. Yie mv haih goux mv taux hlaax caux mba'hnoi niaa. Nduov wuov dangx wuov nyaah orn aac. Deix yie mbuox meih oc, meih mangc gaax naaiv nyungc ga'naaiv. Meih gorngv meih goux jienv hlaax oc, goux jienv mba'hnoi naaic, meih mangc gaax naaiv nyungc ga'naaiv. Hlaax naaic haaix nor oc? Hlaax naaic haaix nor? Meih gorngv meih goux jienv naaiv, yie mv goux yie mv buatc jiex oc. Meih gorngv meih goux jienv hlaax caux mba'hnoi naaic, ninh mbuo yaac haaix nor yiem? Hlaax yaac haaix nor, mba'hnoi haaix nor, meih gorngv mbuox yie oc. Yie naaic yie mv goux jiex hlaax caux mba'hnoi oc. Yie naaiv ga'ziouv buoz-ndin naaic yie gorngv hnangv nor. Naaiv maaih i norm lopv oc, norm naaiv jieqv nyei oc, norm naaiv baeqc nyei. Baeqc norm naaiv benx wuov hlaax oc, jieqv norm naaiv mbuo gorngv haaix nyungc nor mbuo gorngv dangh mbuo yie duqv hiuv, mv baac mv hiuv duqv. Mbuo ndaaih guai aqv. Mangc oc, mbuo nyaah orn aac. Saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-feix, saeng-hmz, saeng-luoqc, saeng-cietv, saeng-betv, saeng-juov, saeng-ziepc, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mv zeiz dongh nyaah orn aqv. Ih ndongc zeiv zoux aqv. Meih gorngv meih mingh nyutc daaix hungh wuov nor, meih taux nyutc daaix hungh wuov mingh naaic. Nyutc daaix hungh naaic, meih mingh taux nyutc daaix hungh wuov nor, mangc gaax naaiv, dongh nyaah orn aqv. Meih mingh taux nyutc daaix hungh wuov mingh naaic. Yie hnamv daaih naaic, meih mingh mv taux nyutc daaix hungh wuov, meih yuqc mingh lauh meih mbungv muonc nzengc. Nyutc daaix hungh nyei douz ndongc haaix zeiz meih gorngv, dongh nyaah orn aqv. Naaiv, dongh nyaah orn aqv. Meih yiem mv bung naaiv, meih yiem mv bung, yie yiem mv bung naaiv. Yiem duqv nuqv zuqc buatc deix yie yiem mv bung oc, meih yiem mv bung oc, dongh nyaah orn aqv. Naaiv nyutc daaix hungh nor naaiv, daaix hungh naaiv. Naaiv nyutc daaix hungh naaiv. Daaix hungh oc naaiv oc. Meih yiem mv bung naaiv, haaix nor haih i bung naaiv, mangc gaax nyutc daaix hungh. Haaix nor haih i bung njaa i bung hmuangx naaiv. Mbuo nyaah orn yiem mv bung oc, mbu'ndongx naaiv jienv bung, yiem mbu'ndongx nyeic naaiv jienv bung, i bung naaiv. Naaiv ninh haaix nor oc? Naaiv mv kuaaiv ndau naaiv ninh hnoi guinh jienv daaih oc, mbuo naaiv dingc nyei oc, mv kuaaiv ndau ninh hnoi guinh jienv daaih. Norm zeiv dangh nyaah orn aqv. Meih goux jienv dangh nyaah aqv. Yie mv hiuv mbuo Iu-Mienh deic-bung mv baac meih yiem naaiv oc, yie yiem naaiv, daaih bung yiem. Naaiv ninh haaix nor guinh jienv mingh? Guinh jienv mingh, mbuo haaix ziouc zaqc njiec. Ninh guinh taux yie mv bung, yie mv bung njang, guinh taux meih mv bung, meih mv bung njang, mv zeiz. Mbuo gorngv dongh mbuo diuv dongh nyaah orn aac, meih ndongc naaic guai guai corngx meih norm ndoqv se juv faaux fiu zungv gauh kuh muangx deix.